E organization ibar fokkóttu zasé, statement zasé, Malaysiar governmentor hañsé de ar Malaysiar publicor hañsé zasé, tara statement tuli ore zasé, ki na hoó, tara request goijjé de asé. So, hiyar bade ar uggwá Malaysiar modde zasé, ziba niki Meherum president, ziba niki añárar brother Mastor Jafor bái asé. Ei duwá manúic, duwá organization ttu inor biyafare zasé tara mozammot goijjé ba request goijjé. Tóile añí yián hoitó saidde Mojlisor Surar asó de murubbi ól. Onorár de hailla foór lóti ere dekí de añárar Molana Kobir sáb, yar fore ar uggwá Molana Saleh sáb, Saudi Arob ottú. Onorá goto hailla foór lóti ere de ze harhána gún de gorór goijjó hoór hotábattá fúnora, fúnira. Uitte hoódde leader, uitte hoódde leader, hála háinkir fua leaderor maare fúdda loitam, azan doiyar maare fúdda loitam leaderor. Eçé ki leader, boincudor leader? Hé? Háinkir fua leader. Eçé honókiye zudi leaderor nam dóre, Abu Ammar ezzon sára zudi ar gunor honó leaderor nam dóre, zutar bari mari gal berai berai. Doiyusor fuain ókkol. Añárattú honó leader nái. Háinkir fuar leaderor maare fúdda loitam. Leader, leader Ruáinggare fun mari faille, leader Ruáinggare zasé gain gorí faille, leader Ruáingga bifodot foille honó leader nái. Boro hoddol gorí ore nizam mari táibo, tarfore híinor toskara eçé goríba, hé? Molana Kobir Ahmod sáb ar añárar Molana Saleh sáb, onorá denizonottú, onorá denizon sommanito manúic. Onorá denizon laikor manúic, buzonor manúic. Háram halal forok gorí fare de héçe bútottu. Onorá kessú kessú bái gul óiyoró, bái fehana loiyoró zasé tuáñra eçé ze hotábattára gín hoór, Moloi Saleh hoódde ki tuñí añár loi bazo, Molana Kobir sáb hoódde tuñí añár loi bazo. Añí onorá denizonoré request gorí di. Onorár zasé ezzon ezzon dawot dor hondilla kisimor bazabazi, hondilla kisimor ei ezzon ezzon zasé ki na hoó, ei zita ziti dibolla zasé Hamtulla buli ore zasé onorá giya gorór, mani aibolla. Añí onoráre sual gorí di. Onorár ze hotá gín de hoór, hotá hín ehónor amolor modde sole de hotá né náki hín de deri óiye de mamala, hín yar tokoriban Mastor Muhiddin híbare baire sofor goijjílam de thaim híbar modde óil de mamala yián. Tóile hé tiyar jinis ammottún noiya gorí ore eçé aní ore fesal gorón, noiya gorí tulí ore zasé ki matamati don, ziyán ekkán ricu soler bortomane jinis yíanoré añzai ore, yíanor modde fañça soler de bet, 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 bet gorí gorí ore tákon, yían de cúndor noó to. Buijjó niya? Hon leader-e hon har bal hári tara bainde? Bal houwán háijjo, sul houwán háijjo. Ói, obuza decór obuza zati. Bal houwán háijjo tuáñra. Feçer, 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 honó duiyór hotár muillo nái de hotá hodún loi zasé tuáñra eçé. E somosto hotá hoiyóre maincóre matá gorom gorí don. Yián to munaseb noó to. Hé? Yián munaseb noó to, añárattú hínor dorhar nái, lora leader. Yu mlo. Meherbani gorí leaderor nam dóra bondo goró. Walla billa tolla gorí hoiddé baf dada fanit bácaiyum. Zodi honíki zodi omuk leader, omuk somuk, omuk leader nam dóriyóre zodi Rohingyar zodi United modde zodi miyaito sóor héen goillé, añára ek bindu borabor assá no diyum. Córmaiyóre hotá no hoiyum. Meherbani gorí onoráre yián zasé ki kiyal gora diya zar. Añárattú inor dorkar nái. Añárar matár uore háñtat faní. Ar zasé tuáñra uba endilla, uba endilla, iba endilla. Añí Molana Kobir Ahmod sábore hoiddé, ze Mastor Mohiuddin sábor hotá ze onorá tulíla, Mastor Mohiuddin sábor hotá hín aijjan náki yar 2 bosór, 3 bosór age lóti híbaye ki mehénnot goijjé, ki mehénnot nógoré, zatiye deikké, zatiye fúinne, sóke deikké. Hér bútore añára yó sákki. Híbare zendilla goríyoró tutul fatul goijjé, zendilla cómman loi tutul fatul goijjé, híbare bazáiyoró aññí hácim mariyó goijjé, hárinna tará. Aññí Mastor Mohiuddinor dula, tin borat gorí, ek borat zasé añáre dito, ar dui borat tará háito, Mastor Mohiuddin tará hénko hénko duniyai agagura foting goijjíl de, onorá deikkó né, fúinno né? Tóile Hácim honó foñsi giyé né? Hácim honó azi giyé né? Hácimore honó social mediattú duñrai faijjé né? Hácimore honó social mediattú stupid gorí faijjé né? Never. Hén ma duniyair modé zormo no de. Tóile uite añáre gail diyé buli aró aññí hítar dóre, híte añáre gail ké diyé, aññí nizam mari olla duaror bútore góli boi táikkum. Be lidar tokkar no foré to. Molana Kobir Ahmod sáb. Ó hotá yián hoi faribá, uba Mastor Mohiuddin, tuñí ki Mastor Mohiuddin né, eén hoi faribá. Aññí uba Mastor Mohiuddin, aññí sadaron pablik Hácim. Aññí sadaron pablik Hácimottú zudi ciciyanor uore zudi támaibolla, ciciyanore zudi buzíbolla uore zudi dawot der héen goilé elómdar ókkolor izzot wasta háni. Buijjó niya? Kiyólla hoó ebar? Raza uggúare kiyé zuta loiyóre fúlor mala de, kiyé galali goré, kiyé maaré boinore lo, fottíkkan decór raza ókkolore, fottíkkan decór murubbi, lidar hoilé hoó, ba activist hoilé hoó, galali goré. Kintu razaye yián no de ki tui añáre hálar fúala dhaikkós, aññí tore boin cudar fúa dhaki, yián no to. Tuñí ekkiní giri uite 28 lak, dóro 40 lak, 50 lak Ruáingga thalor bútore. Noóile híbare naforoti goródde 50 zone, 1 lak zone dóro, 1 lak maincé naforoti goró dóro, ebbe 2 lak maincé naforoti dóro. Aró 38, 38 lak, 38 lak maincé to híbar sokót deké, híbar sokót siné, híbar hotáre fúne, híbar zate ki respect goré. Hé, tóile zaga híanottú firi aiyón hían ki bahaduri óilo? Náki hían nizor komzuri nize daháilo? Edinna hoggúa manúic request gorónor fore, añáre hoódde Hácim bái, Mastor Mohiuddin loiyóre tuáñra asé beca beci hámdoroti manúic. Toi Mastor Mohiuddinor asé hámaka híbare hotá hotá hoibálla, study goríbolla, ar asé ki na hoó, kessú suwala sali goijjé de héçe buzábuzi gorí dibolla. Toi híba zudi mastor no óito, híba Mohiuddin no óito buli aró híbare hoó no zaito. Tóile híbare cúdu hín báñgi dibolla buli hoggúa manúic request gorónor baade híyar fore lastottú aiyóre añárar GM or bútottu uggúa murubbi, sommanito murubbi, honó zuri aññí zasé, aiyóre zasé aññí sual goijjílam, kintu yar age no goríto. Bála fura zanaibólla. Yían de híbare izzot gorí hoiyé de re bái. Híba online ot aiccé, híyar fore lamattú híba iye zasé, aññí kiyal no gorí, attú fora giyé, ki lekí diyé de náki ki, híba online ot asé de yían icára ekkán diyé. Kintu Mastor Mohiuddin sáb no mate, homos kom eddúr hoi faitto na re bái yían, añáttu beci ocúk, aññí ekkána gorí zasé hotá hoité añáttu komzuri ói zargói. Allah zudi añáre céba goijjé dile aññí oinno thaimor modé hotábattá hoiyúm incáallah. Bas, eddúror modé manúic zasé thánda ói zaitogói. Héi cicíyanor zoriya Mastor Mohiuddin hodún maincóttu hóraf ói giyé zano né, Molana Kobir sáb? Cúde mane ki? Ail bái zoór goi, cáda dekíle áñçiyum, kér dekíle nuáñçiyum, háf kéçalla buli hoiyóre. Na bái. Noóile tuñí honódin dec fami hoi no faribá. Tuáñttú keñçar modi yó théng diya foribó, keñçar uore yó théng diya foribó. Hín beggín fári uore zai baade tuáñr moksód hásil óibo de bái. Buijjó niya? But eddúr mazé rakí yían, ar tuñí ar ikká zana forer. Yían loiyóre de onará ze kisimor de handol gorór, iín ki faida ónne? Iín de báigu, báigu ke lalga goittá mara, báigu bái zaga no zogói. Eh? Rohingya ehóno lorai bondó goijjé né, lidar ekzon foijjonto, ARSA ttu ekzon lidar no tár buli ro, ARSA ehóno lorai bondó goijjé né, ARSA ehóno decóttu neeli giyé de asé né ehóno? Bolke onará hoón né, ARSA agottú bará cókticali óiye, héen hoón niya? Ze zagar modé Allar modot lage, hé zagar modé, ze zagar modé ar, sorry, ze zagar modé Allar modot no solibó, hé zagar modé lidar no lage, ottoniti no lage, mal doulot no lage. Buijjó niya? Acá gorí onará lidaror nam dóra gún meherbani gorí onará Allar waste eribá. Añárattu honó lidar nai. Añárattu honó lidar nai. Omuk decót, Londonot, folanar decót, domukor decót asé buli hoór. Añárattu inor dorhar nai. Añára zodi sombifodor modé lidar no fair, eçé Malaysiar modé Rohingyare hímmikka zat kuzat beggín miliyóre Rohingya musolmanoré duniyaittú añza felaibálla saádde Malaysiat. Hé zagar modé hoçé giyé Tonkin, hoçé giyé Nesolin, hoçé giyé ei Rezauddin, Iyariyur. Hé, ar Bangladecor modé hoggúa sóilla fañça ókkol fan hái hái zena gorí gorí zena gorí ókkol, boncudar fuain ókkol, boncudar fuain de zade cúde mane ki, bidecor modé ziín asé uá, híinor lesa dóri dóri cúde organization banai de, tarár mar tola gonibólla. Hé, maiyafuaindóre zena goríbolla, rape goríbolla, kún goríbolla, kidnap goríbolla buli aró aijja gua, hailla gua, hé, engori gori bana cúde organization kúle de kemor modé. Tóile Rohingyar azadi tuwódde, Rohingyar freedom tuwódde. Hé? Eçé Malaysiar modé hodún na, háñsa feçi nuri fuain dhulor sóre hon hon dec fusár gorí. Nodir fuain ól. Hé?